1993 шықәса рзы, сентиабр 16 аҽны иалагаз ажәылара хықәкы хадас иаман аҳҭнықалақь аҭарцәра. Сентиабр 27 аҽны Аҟәа ҭарцәын, уи ажәылара алҵшәа аиааира ааигәазтәуаз акәны иҟалеит. Ԥҭакгьы зхым сентиабртәи ажәҩан мыршәахәа хаала иарԥхоит аԥсабара. Абираҟ амца хырхәаразада, ахаангьы ишьамхнымшлац аԥсуаа рзы ажәҩан цқьа иаҵанакуа рацәоуп. Аҭынч ԥсҭазааразы ҳажәлар зыниаз ахә ҳаракцәоуп. Иахьатәи амш шәыдысныҳәалар сҭахуп зегьы. Хаҭала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп анацәа, афырхацәа, аҵеицәа зааӡаз, Аԥсны ыҟанаҵы, аԥсуа милаҭ ыҟанаҵы наунагӡа Аԥсны азыҳәан зхы иамеигӡаз, ашьа казҭәаз, иҭахаз хашҭра рықәӡам. Аиааира аазгаз аветеранцәа зегь ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аҳәынҭқарра иҳалшо аҟаҵара ҳаҿуп. Аиашазы, иҵегь ирацәоуп иҟаҵатәу, аха ус, убри зегь хықәкыс иҳамоуп, агәра сгоит убри зегь шынаҳагӡо ҳәа. Аиааира ашьҭахь аҭагылазаашьа иҟалаз аизҳара иазкуп. Наунагӡа аизҳара ҟалаат, наунагӡа аҭынчра ҟалаат, наунагӡа иҟазаат Аԥсынра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵуазаргьы, аамҭа еиҳа-еиҳа инаскьаларгьы, аибашьра ахьаа аӷьашьа амам. Аԥсҭазаарахь агьама зцәыӡыз зԥацәа ҭахаз анацәа ргәы иҭаҵәаху ахьаа анырра алшома? Ари аибашьра асахьақәа ателевизорла ианаабалак, ихәыҷқәан, иԥшӡаӡа, иԥшӡаӡа, шаҟа иарбжазеи, абарҭ раҳаҭыр рбааит, ргәаҟра рбарцы, Аԥсны арыцҳа дҟамларц сҭахуп, Аԥсны зегь бзиарац еиҵыҵырц сҭахуп. Аҟәа ахақәиҭтәра алзыршаз, 1993 шықәса цәыббра 16 аҽны ихацыркыз ажәылара ауп. Уи еиҿкаан афронтқәа зегь рхырхарҭақәа рҿы, еиуеиԥшым абаталионқәеи архәҭақәеи ралархәрала. Ҳаибашьцәагьы уи аамҭазы аԥышәа роухьан, рдыррақәа рхы иархәаны аамҭа кьаҿала аҳҭнықалақь рнапахьы иааргеит. Аибашьҩы Иури Хәаҭланӡиа иахьа уажәраанӡагьы игәы иҵхоит ихәра иахҟьаны Аҟәа ахақәиҭтәра дахьалахәымыз. Агәыхьгьы рацәоуп, иашоуп, ара зынӡак угәырӷьаӡаҵәҟьан иахьа ҳазцәажәогьы ҳаҟаӡам. Даара, даараӡа аҷкәынцәа, аҿарацәа, аҳәса, ахацәа зегьы абри абџьар зкыз зегьы рхы иамеигӡакәа абриаҟара аус ҟарҵеит. Аҟәа ҭамырцәыкәа, нас усгьы Аԥсны аҳҭнықалақь акәын, ари аԥхьаҟа амҩа ҳамаӡамызт. Уи идырын, зхы ақәызҵазгьы рацәоуп. Нас сыгәы иалоугьы акы ыҟоуп, абри Аҟәа ақалақь аныгоз. Амза 30 рзыҳәан сырхәын, сзақәымшәеит, изыҟамлеит арахь, есымшагь сгәы иалоуп, аха нас абри аӡҩыбжьа ианеиқәшәоз уаагь сызрықәымшәеит, амза 6-нӡа акәу, октиабр сышьҭан Гәдоуҭа, уаҳа саурмышьҭит. Исҳәарц исҭаху иахьа, аҿарацәа, иахьа изызҳауа, Аԥсны бзиа жәбоит, бзиа рбоит зегьы. Еинханы иҟоу, иаанханы иҟоу иахьа абри аибашьра иалҵыз нхыҵаароума, аахыҵаароума, абра зхатә гәаԥхарала иаан абра Аԥсны еибашьуаз, урҭ ртәы аҳәара даара ицәгьоуп. Урҭ ртәы мҳәакәан даҽак ҳәашьа амаӡам, ҽакгьы узҳәаӡом. Иахьа инханы иҟоу агәабзиара рыман Анцәа иҟаиҵаат, ражәра бзиазаат. Аҟәа ахақәиҭтәра аиааирагараҿы ихадаз, аибашьра ахыркәшамҭахь иназгоз шьаҿазҭгьы, уи алагамҭаз хатә гәаԥхарала иаауаз ҳаибашьцәа ирывагылаз рроль атәы аҳәара аҭахума? Ҳамч иацызҵаз, ҳгәы зырӷәӷәаз, хаҵарала иҳавагылаз. Народ Кавказа поднялся на защиту Абхазии. И мы знали, что победим, освободим Абхазию. И мы освободили. Процветание абхазскому народу, свободу, за что они воевали. 30 шықәса раԥхьа аԥсуаа ирывагылан аибашьразы Ҟарачы-Черкестәи ақыҭа Аԥсуа аҟнытә иааз дреиуан Альберт Агиров. Фырхаҵарала ихы аирԥшуан, фырхаҵаралагьы дҭахеит. Леон иорден занашьоу Альберт Агиров хатә гәаԥхарала еибашьуаз рахьынтә раԥхьаӡа иҭахаз иоуп. Воевал мой супруг, совсем молодым приехал добровольцем. И Меркулаҿы дҭахеит. Он, к сожалению, своего ребёнка единственного тоже не успел увидеть. А здесь со мной приехала его дочка. супруга сестра родная. Конечно, волнение, переживания. Те времена, когда это всё происходило, всё вспоминается, не забывается. Ну, не мы одни, конечно, такая маленькая республика, сколько горя пережила. Я желаю вам по сегодняшний день, чтобы никогда горе не видели. Кроме радости, я вижу уже процветание. Всё как это восстанавливается по чуть-чуть, по чуть-чуть. Всего хорошего вам. Абаҟахьы анеиразы агәаран нҵәомызт, ирацәан ауааԥсыра, еиҳабгьы еиҵыбгьы рзы ахақәиҭра аазгаз, иҭахаз афырхацәа ргәалашәара наунагӡахоит. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.